Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’ndi keu zi 2 kum 2022 kam mai hechu gu Zeme News ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. Zai marasam pau gai makbe suage haimena je video like benai share tew gai ra hangge kiam gai de lei. Manipur Noney District Railway Construction Camp Site ge meimeibe gene chai dibe pelane tew ze hang 16 chai chang de lei ze kacheu lei. Zai ’nzenai ’ndi keu hezie 1 kum 2022 ri mai ge Manipur Noney District Railway Construction Camp Site taige hemeimeibe bam ge rescue team ramme ne kechaipum teset lupat de lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne pe gu Twitter ge raw gai ze, chi Railway Construction Camp Site taige hemeimeibe bam gene ziemmena je meichimbe ge mina hang 55me je chuna riâ changbe peulak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Aize hemeimeibe ze hezie 2 ne tat tibe ziegene mina hang 55me bau hemei ne meichimme bau ze du ring ra hangge num tew ta de lei, chai kam de ra hangge num gai de lei ze kacheu lei. Zai chuna riâ kechangbe ge chi hemeimeibe bam gene kechaipum lupatbe ze mina hang 16me du runne lupat gai ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai ’nzenai ’ndi keu hezie 1 kum 2022 ri mai ge kechaipum teset lupatbe ze civilianme nai TA armyme lei ze kacheu lei. Zai chige hemei ne meichimbe ge mina hang 13me armyme nai mina hang mengeume civilianme ze rescue teamme ne ’nri pat kai bei de lei ze kacheu lei. Kagene chuna riâ changbe chige peulak ze bamme bau ze rescue teamme ne peutat ze lamui rei lei ze sa lei. Zai chige Manipur Noney District Tupul Railway Construction Camp Site taige hemeimeibe bam ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne du ’ngkia wang gai de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze chige ziemmena tew ’ngga nime ramme zai hemei ne meichimme ramme je peu ra hangge machine kero ramme, i ibe ramme zai hetei ramme ze du zai airunne mak ze peu rabe machine kecham chambe engineerme ne tewpatbe ramme du teiwang gai bei ze chuna riâ changbe chi hemei ne meichimme bau ze peutat ze la lei ze sa lei. Zai airunne mak ze Manipur Tupul Minister, State Govt of Local MLA du chige hemeimeibe bam ge ’ngkia wang gai lei ze kacheu lei. Zai aize hemeimeibe ze Manipur Tamenglong benai Noney District Ijei ’nggeuki peireige kedeitum kehube bambe gene hemeimei keu ze Ijei ’nggeuki kacheube hemei ze meikeu chang de lei ze kacheu lei. Zai chuna chi hemeimeibe bam gene hezam ze lupatme leine ze Assam Rifle Hospital, Mantripukhri reheuki gene teleu ze lamui lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Manipur gu government lam gene ai hemeimeibe gene mina hang 16me chai dime leine ze lak 5 pei ra hangge samhat kai, zai airunne mak ze kahezamme je teleu ra hangge du kahezamme leine dage mina hangkat hangkat dage chang 50 chang 50 ze rangkâng pei ra hangge samhat kai lei ze kacheu lei. Zai Arunachal Pradesh Changlang District, Myanmar gu border taigene Arunachal gu security forceme ramme ne NSCN KYA mina hangkat ze nim de lei ze kacheu lei. Zai chi Arunachal Pradesh Changlang District ge Assam Rifleme nai Arunachal Pradesh gu policeme ramme ne NSCN KYA mina hangkatme je nimbe dagene, nimbe peu dagene rangkâng ze nimpat de lei ze kacheu lei. Zai North East State Assam ge du ’nzenai ’ndi keu hezie 1 kum 2022 ri mai ge tingrui ze hedui naibe gene 24 hours lungge mina hang tesetme chai dai di de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze chige hedui nai ze hedui lobe gene mina hangkat ze hedui ne lo tat ti ze chuna riâ changbe peulak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai Assam ge chuna riâ changbe district 25 ge ziemmena lang 29me hedui naibe gene lung hereu ze penui ki ge bam chi lak ze relief camp ge bambe bam zai airunne mak ze gari ’mpui ’ntai ramme ge penui ki hangge tew gai lu ze bamme bam ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Mumbai Malad ge ’mpuimi pe tingkum 17 kau pe sipui ne pe gu mobile phone ze drain kuiki kahebabe ge, kahebabe hedui ge tuâ gai beibe ziegene pelung ngai lak ze pera ta ze suicide tew lu ze pe karunne chai di de lei ze kacheu lei. Zai chi ’mpuimi pe tingkum 17 kau mobile teibe kangngiambe ruage du pe kibaume benai chige rehangpeu du kangngiam lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze chi pe kibau ruage pe sipui chînglangbe pui ne chi ’mpuimi pe tingkum 17 kau du ze ngiam ngiam lu ze pe gu mobile phone ze drain kuiki ge tuâ gai beibe ziegene aipau pui ’mpuimi ze suicide tew lu ze chai lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Animal Husbandry and Veterinary Service Departmentme ne ’nzenai ’ndi keu hezie 1 kum 2022 ri mai ge African Swine Fever Nagaland ge kebak kanrabe pattau dibe Dimapur benai Kohima District ge pattau de lei ze kacheu lei. Anui haimena ’nting ra hangge chuna ting â Nagaland ge du district sena ge African Swine Fever gene kebak kanrabe herarei ze pattau kam de lei ze kacheu lei. Animal Husbandry and Veterinary Service Departmentme ne Nagaland district sena ge kelo ramme kebak kanrabe African Swine Fever gene kanrabe kan herarei ze confirm tew gaibe ze Merima Viswema, Dzuleke Village, Kohima District, zai Unity Colony, zai Purana Bazar, zai Bumupunkuri Colony, zai Dimapur District. Aibe ramme ge African Swine Fever Nagaland ge herarit kebak kanrabe ze pattau de lei ze kacheu lei. Keraibe ting ge Nagaland ge African Swine Fever gene kebak kanrabe chai dibe ze confirm tew gai ze Longleng benai Mokokchung zai Mon zai Phek District ge du pat de lei. Chipau ziegene miklo miklo ge kebak kanrabe herarit ramme gene chai di zai na Veterinary Service Departmentme dage kebak kanrabe chaibe report ze pei gai ra lei ze kacheu lei. Zai chuna riâ changbe Nagaland State ge African Swine Fever gene kebak ze tewmi le rabe hereheu chuna riâ changbe pamrei lei ze sa lei. Zai Indiaram ge ’nzenai ’ndi keu hezie 1 kum 2022 ri mai gene seu ze Indiaram ge plastic kero kat tu teita tew ta ra hangge governmentme ne pe sie hingdie kai nibe luigum ze ban tew ze nam kam ne lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge plastic ze ban tewbe ruage du ban tew makbe state ramme sekui lamui rei lei. Bihar, Jharkhand, Telangana, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Assam, Meghalaya, Manipur, Mizoram aipaube state sekui ze chuna riâ changbe ban tew mak ku rei lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei Black Sea port Odesa ge apartment building kedibe missile ne kapkansiabe gene ziemmena 18me chai di, zai building kedibe kamsia ni de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Ukraine gu pro sniper ne Russia chipaîme ramme ’mpuiki ge tatpat ze bam luage sniper kedeu kedeu kabe gimi ne Russia chipaîme je kap de lei ze kacheu lei. Kagene chi kapbe gene mina hangdai kie chai mei zai ziemmena chaibe clear za pe gu detail za chuna riâ report ge pamrei lei ze sa lei. Zai Russia chipaîme ramme ’mpuiki ge tatpat ze bam luage Ukraineme gu pro sniper ne ’mpuiki ge tatpat bam luage sniper ne kappeibe luage Russia chipaîme ramme hing ze pangbia kam di de lei ze kacheu lei. Aigene ’ndi keu hezie 2 kum 2022 kam mai hechu gu Zeme News ma ’nsa loi gai de lei. Pehip lon sangne ge nangnui ne achu support tew ze pi gai zai ’ngking gai beibe ziegene haimena ze to de lei, zai haimena ze kelum.